Ngcwele. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Nkosi yasezulwini. Siyabonga Alpha and Omega. Siyabonga ndinguye ndinguye. Wena wafela boni bomhlaba. Wena wazisa izizwe uhlanga. Akube khona udumo kuwe. Baba wethu oyingcwele. Siza kuwe Nkulunkulu ophakemeyo. Nasebusuku namhlanje asimbonanga uThixo njengawe. Asimbonanga uThixo nokufaniswa nawe. Baba wethu othandekayo, kuwe Nkosi yamakhosi izolo, kuwe Nkosi yamakhosi namhlanje, iyakuba nguwe Nkosi naphakade. Siyakudedela Nkosi yam nasebusuku, sibuye umva thina ukuze uphakame wena. Nceda impilo yethu Nkosi iphume apha. Baba wethu oyingcwele, impilo yethu incedakele. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Siyabulisa kootata, sibulisa oomama, sibulisa oobhuti noosisi, sibulisa ii-teenagers no-Sunday school ngelihle igama lenkosi uJesu. Haleluya. Sibulisa emvuselelweni egameni lenkosi uYesu. Siyabulisa emvuselelweni egameni lenkosi uYesu. Sibulisa emvuselelweni ngapha egameni lenkosi uYesu. Sibulisa emvuselelweni ngapha egameni lenkosi uYesu. Sibulise emvuselelweni kwecala egameni lenkosi uYesu. Oh haleluya. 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 Asibulise kwecala egameni lenkosi uYesu. Alikhokele icala naba lidiniwe lisuke emisebenzini. Haleluya. Sibulise ntenteni egameni lenkosi uYesu. Hallelujah. Haleluya. Thank you, Jesus. Ndingwakwathukela ke ndisindisiwe. Izono zam zixolelwe. Malibonke igama lenkosi. Thank you, Jesus. Yesu ndamamkela waba inkosi nomsindisi wempilo yam. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndibonga ukusindiswa. Ndibonga ukuxolelwa kwezono. Hallelujah. Ndibonga ukuphuma entweni ndingene entweni. Glory to Jesus. Ndibonga ukuthi uKristu Yesu eyenzile indaba yensindiso yacaca ebomini bam. Hallelujah. Hallelujah. Andithanga ndisawubona into yobana uThixo uyahamba nomuntu, ndabuya ndadelela. Hallelujah. Ukudelela kukubuyela kwizinto endandohlukene nazo. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ndibonga igrace kaThixo endithweleyo. Malibonke igama lenkosi. Ndikhumbula kakuhle mosi xa umuntu esehlelwa zizinto kuba khona ne-attitude ezivelayo. Hallelujah. Mhla abantu basekhaya baye basweleka bonke, ndaye ndaxa ngcwaba umuntu wokugqibela, ndathi soze ndiphinde ndiwuvule umlomo ndishumayele. Hallelujah. Kodwa ndawuthula ndizazele mna uba ndisindisiwe. Hallelujah. Ngoba andiboni imfuneko ncam yakuwuvula umlomo. Glory to Jesus. At least mna uba ndiyazazela uba ndisindisiwe, ngeke ndiphinde ndishumayele uYesu osindisayo noxolela izono. Hallelujah. Kwatsho ukuthi ndandisathethiswa yintlungu. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba into yayingaphakathi. Hallelujah. Yaveke yavuka yazikhweletela. Malibonke igama lenkosi. So ndiyambulela kakhulu uYesu ohambayo nempilo yami. Uncompromise bazalwane. Hallelujah. Uncompromise. Andiye ndikhathale noba ufunde kangakanani. I don't compromise. Hallelujah. Noba unemali kangakanani, I don't compromise. Hallelujah. Noba unento zonke. When it comes to i-gospel, I don't compromise. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kuve kube ngathi ke ngoku xa usenza kanjalo ungathatha yakho indlela nam thathe yam, kodwa khona apha izawudibana khona. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba ndazi apho ndilandwe khona. Akakho umuntu olandwe kude njengam. Hallelujah. Akekho umuntu olandwe kude njengam. Umuntu okhulele kwilikhaya elalisithi onoyaya bayeza kusasa. Haleluya, kungekho nentlantsi kaThixo. Amen. So bangcono abanye abantwana ukuthi noba bekhula kodwa bakhula eculwa noba ngusiyakudumisa, kwakungaculwa kwasiyakudumisa. So kamnandi ke lo Jesus utsho ngapha. Haleluya, kwakungaculwa kwasiyakudumisa. Malibonge igama lenkosi. Kodwa uThixo wayenyula impilo yam, kwakungekho kwamntu usindisiweyo, kwakusenkangala. Malibonge igama lenkosi. Kwakusenkangala, wawuthi xa ujonga ilali ubona ngumqwebedu welali, ngeke kuphume nto apha. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Namhlanje nibona umuntu oseyinxiba i-high heel, kodwa kwakungekho bomi. Haleluya. Yiyo loo nto ndingekhe ndidlale ngevangeli, yiyo loo nto ngekhe ndiziphakamise ngayo, ngoba ndiyazazi uba ndilandwe phi. Malibonge igama lenkosi. Glory to Jesus. Kukhona apho ndilandwe khona. Ukulanda kwam kundenza ndehle. Haleluya. Kundenza ndibazi abantu, kundenza ndithobeke, kundenza ndibe submissive. Malibonge igama lenkosi. Thina besikwazi uhlala singatyi, siyatya xa kutshona ilanga, xa sibuyela uvangelweni. Haleluya. Kukhona into akusithiwa kudala kuthiwa yidiva, yayikhutshwa ngengxowa engasabazi nokuba mawayithatha phi. Haleluya. Edla kwabuza omnye umama into yobana ngabantwana abagcinele ntoni aba bangaka, sabe sibaninzi. Haleluya. Kwakunyanzeleka into yoba makulinywe egadini ukuze sikwazi utya iveji. Athi amazambane xa ye evunwa ufumanisa uba agcwele ibhafa, kuhluthwa kuloo mini halala. Abanye benza ii-chips, abanye benza yonke into, yahluthwa ihlophoyiya. Glory to Jesus. Khona apho silandwe khona, yona nto singaphakamanga, kukhona apho silandwe khona. Asothuswa kuhlutha okomzuzwana, sibe sesibhabela sonweni ngenxa yenhlutha komzuzwana, ngoba silandiwe, silandiwe, silandiwe. Khona apho silandwe khona, khona apho silandwe khona. Siyamoyika nomntu aphakamela abantu, ngoba sesimjonge simbona into yobana kukhona apho angadlulanga khona lo, kadlulanga ntluphekweni. Ngoba xa udlula entluphekweni you remain humble, bengathi awuphilanga. Glory to Jesus. Silandwe kude, bangathi sibalisa intsomi. Haleluya. Ufuna uye esikolweni but iminzi zingabikho zoya esikolweni. Ujonga iwardrobe enesipili, xa ujonga iwardrobe enesipili ulila inyembezi, uthi kodwa Nkosi ndiyakufuna uye esikolweni but anaminzi. Kube ngo-11 o'clock funeka uphumile, uthathe isystem uhambe uyovangela edolophini eMthatha, as if akho nto, all is well. Yalo nto sibathela nga sikwakhela umkhanyo futhi sikujonga into abanempakamo yakho ngohlobo wenza ngalo izinto, iza kuthatha ikubeke phi, ngoba thina siyayazi khona apho silandwe khona. Haleluya. Khona umhlaba lothi sibuya kude nokumkhonza inkosi uYesu, sibuya kude, asuka ngasaba lapha, sikhula izindlu sivuza thina, sivuza izindlu xa kunetha, ubeka ikomu, ubeka ibhafu, ubeka isitya, indlu yavuza. Awuhlabeleli lo xesha izulu liyehla libe lapha. Senditsho uba into yokuhlabela leyo nto yangoku. Akho nto sisothusayo. Ngoba zonke izinto zenzeka ngoku bethola bekhotshipha yonke into bayayenza. So asothuki. Yayinetha imvula sikhongozele. Sasiyazi into yobana ikhaphethi le uthatha ikhandlela ugalela iparafini ukuze ikhaphethi le ikwazi ushayina ibe ngathi all is well. Ubuqonda into yobana akho kwa all is well apha. Malibonke igama lenkosi. Iyamchola umntu ivangeli. Iyamchola umntu ivangeli. Iyamchola umntu ivangeli. Xa sendijonga iintanga zam imost yazo ndithe xa ndifika elalini ndafumanisa uba bathathu abantu abashiyekileyo abazintanga zam. Bathathu endandifunda nabo. Imost yabo ayisekho. Hayi ngoba ndandihlakaniphile kodwa le nto ndayinikezwayo ndayiphatha ngobunono. Oh, anikahlupheki, ndayiphatha ngobunono ngoba ndafumana ilifa, ndakufumana le nto. Phatha ngobunono, ndayiphatha ngobunono. Haleluya. Ndayiphatha kakuhle ngoba ndafundisa uba ndandiphatha kakuhle lena, ndathi yanonelelwa, ndathi abubomi bakho buthumeka, bubomi bakho. Bomi bakho obu. Bomi bakho. Glory to Jesus. Ukusindiswa ubomi. Ukusindiswa likamva lomntu. Wakumamkela uYesu ukwakhela ikamva. Uthi ungu-unknown kodwa uYesu akakhwela ikamva akwenziwe ngumntu. Kube kuwe ke ngoku into yobana intlutha ikugezise. Kodwa yena uyaqoqa uYesu. Kubuza into yobana yebethuna nangoMrs Phula lowa. Nisamkhumbula kuqumbu enxiba ibhaqa. Ngoba xa ingenile uYesu kuba khona umahluko emntwini. Akhona umahluko emntwini. Akangeni nje uYesu akusiyo njalo. Kangeni nje uYesu akusiyo njalo. Kangeni nje akusiyo njalo. Glory to Jesus. Ndikhumbula ngenye imini sasivuka ekuseni siya ngasezwini lenkosi siye ku-morning devotion. Sasivuka u-5 ekhaya. Kwakhona ingoma ehlatshelwe ngumama ethi kubo bonke uThixo akakho njengawe. Elo xesha siyazi enye into kodwa sazi irayisi enekhaphetshu kuphela. Ngo-11 o'clock funeka siye elivangelweni. Ngoba uThixo akawadla amandla omntu. Haleluya. UThixo unguThixo obonelelayo. Yabonelela uThixo. Yabonelela. Uyabonelela uThixo. Ubonelela sewungathi kumnyama soze kukhanye. Ibe ngathi soze kuphinda kube mhlophe asuka abonelela uThixo. Ngoba unguThixo obonelelayo. Yabonelela. Matthew chapter 24 sithandaze. Yabonelela uThixo. Ngakubamkela kula tata, masibuyabonelala uThixo. Noba usazokumamkela kodwa sikhonza uThixo obonelelayo. Yabonelela uThixo. Yabonelela. Verse 36. Chapter 24. Sicela utsuka sifundele iBhayibheli. Chapter 24 verse 36. Verse 36. Isihloko phaphani nilinde. Verse 36. Ke akukho bani uwaziyo loo mhla nelo xesha, kwanazithunywa ezisezulwini azazi. Ke akukho bani owaziyo elo xesha, nezithunywa ezisezulwini azazi. Funda uhleli phantsi ntombi. Angazi naye unyana lo. NoYesu lo bekusithi uyabuya ngoSeptemba akazi kwanto, kazi loo nto uYesu. Haleluya. Akho bani waziyo umhla wokubuya kwakhe, noYesu akawazi bobuya nini, kodwa yena uyabuya. Funda sisi. Kuphela nguyise owaziyo. Kuphela kuThixo waziyo. Njengoko kwakunjalo ngemihla kaNowa. Ngexesha likaNowa. Lithi iBhayibhile wathi uThixo makwakhiwe umkhombi. Wawakho Nowa. Wathi mawenziwe ngemithi yaphithali, wayenza loo nto. Wathi mawukanye ngaphakathi nangaphandle, wayenza loo nto. Glory to Jesus. Wathi uThixo ngoba ikhona imvula ezayo. Haleluya. Izwi lenkosi lithi yana imvula. Bonwaba abantu, balima abantu. Bathi hayi kuyahluthwa. Yayi lo nyaka mhle kakhulu. Yaqhubeleka imvula yana. Yabona ke abantu into endiyibonileyo into yobana mna bothuka umzuzwana. Ngoko kufika imvula apha ndandingekho, ndandise-Elliot. Kodwa ndifumanise into yobana mama uHako bothuka nje umzuzwana. Abantu bayothuka ukothuka oku, kodwa abantu bothuka umzuzwana. Sogqiba baphindele ezintweni zabo. Abantu bayakhawuleza ulibala, umntu uyakhawuleza ulibala. Malibonke igama lenkosi. Leli Bhayibhile yana imvula, bavuya abantu, sizawulima yaye kuzoba mnandi kulo nyaka, unyaka uvumile. Haleluya. Kanti lixesha lokupheliswa kwabantu nguThixo ngamanzi. Lithi langazwi kuyoba njalo ngelo xesha lokubuya kaYesu, njengoko lalinjalo ngexesha likaNowa. Glory to Jesus. Funda sisi. Kwaba kwanjalo ukufika kwakhe unyana woluntu. Yes. Njengokuba babesithi ngemihla yangaphambi kwanagumbe badle, basele, bazeke, bendise, kwade kwayimini yokungena kukaNowa enqanaweni. Yes. Bengaqondi wade wafika unagumbe. Bengaqondi. Bengaqondi wade wafika nogumbe. Babengaqondi. Babengaqondi. Uthi xa ithetha utata, uthi ngexesha kwakufika imvula, uthi umntanam wathi tata yehla ezantsi usiphathele iruphu, noba yintambo noba yiruphu na, upantsi. Haleluya. Ndithi ke mna xa ndimphoxa, ndithi kutheni le nto ufuna iruphu xa kunetha? Ngoba utata wathi ikhona iruphu awakunika yona enguYesu. Ngoba ngelaa xesha kwakungasafuneki into yobana umntu ayame ngomnye umntu, kodwa kwakufuneka umntu ajonge uThixo wakhe. Haleluya. Bathi xa ndifika bathi simeka siphantse ndafa, ndazilahlela phantsi. Haleluya. Ndithi uYesu lo wayishunyayela useyinkosi. Alibonke igama lenkosi. Wafika uNogumbe abantu bengaqondi, abantu betshatisa, abantu besandiselana, kwakumnandi kusenziwa zonke izinto, kudayithwa. Yeyi, kodwa lafika ixesha abantu besebumnandini. Fika ixesha ngoba uThixo akahloniphi mntu. UThixo noba yenziwa ngumshumayeli noba yenziwa ngumntu inkonzo, akahloniphi mntu uThixo. Lakufika ixesha lakhe, liyafika. Afika ixesha likaThixo. Dlula sisi. Kwaba kwanjalo ukufika kwakhe uNyana woLuntu. Yes. Ngelo xesha kwathi ababini besentsimini, omnye athathwe. Bathi ababini besentsimini behlakula. Mama uSontani uhlakula notata uSontani. Glory to Jesus. Nibhizi nisalusa igusha alisuthu. Iske ifike intaphelele. Ndenza umzekelo ngawe ne. Ife kuthakha phezintabeni. Abo tata uSontani ekonekthene noThixo. Ifike imagnet yezulu imthathe. Uthi sathi, hayi, uphi utata kaBhoyi? Akabethi. Haleluya. Khona omnye utata apha esifunza kuthiwa ngutata uHa. Ndimazi abantu bayamazi na. Wafika utata uHa apha ekhaya ndigqamelanga. Wathi bawufika uYesu. Ababini belele ebhedini. Athathe, waxa sithi athathe. Ake mna akulinga uthethe loo nto apha. Wathi ingqondo yakhe ikrelekrele baleka gqitha. Ndithathe athe omnye ashiye omnye. Glory to Jesus. Yawufika nalele. Yeyi, alalanga mfundisi. Iyaba ngathi kwenzeka intsomi. Abantu baphuma ngefestire bekhawulela uYesu. Abantu baphuma ngerufu bekhawulela uYesu. Ngoba indaba yenkolo ipersonal. Personal. Haleluya. Njengoba ndikholwa nje, andikholelanga kwabantwana basekhaya, andikholelanga kwabantwana bam ngoba indaba kaYesu ipersonal. Personal. Haleluya. Personal. Malibonke igama lenkosi. Uyafika bebhizi besebenza amama berhaya. Asiba baza bengarhayi umqombothi na Thixo. Haleluya. Uyafika mama bekhaya bebhizi belungiselela athathe omnye ashiye omnye. Yebethunani iza kwenzeka loo nto. Uba ngaba khabakwazi uwela abantu apha ngeemoto emakhaphethwini, khona into eziyawuze yenzeke ngenye imini. Njengoba sisathuka umzuzwana nje, sathuka siphindela ntweni izinto ezindala. Yeyi, liyazi ilanga, khona ilanga elizayo. Njengoba ikusindisa kwethu simthatha light nje, simane sizikhonzela, sizenza izinto ezingamfavorisini uThixo, liyazi ilanga, liyazi ilanga. Asikuselanga nje into abahlala kweli lizwe sibani uba siyakholwa, kodwa liyazi ilanga, liyazi ilanga. Oh yes Lord. Liyazi ilanga. Yile nto funeka siyisebenze intsindiso yethu. Malibonke igama lenkosi. Dlula sisi. Abafazi ababini baba besila elityeni lokusila. Mama umthonjeni. Omnye athathwe, omnye ashiywe. Uyayiva? Dlula. Phaphani ngoko kuba ningawazi umhla wokufika kwenkosi yethu. Ngicela ungitshilele kwincwadi yeRevelation chapter 20 verse 12 sithandaze. Phaphani ngoko ngoba. Kuba ningalazi ixesha ebuya ngayo inkosi. Kungasekuseni, kungasemini. Revelation chapter 20. Kungangokuhlwa, kodwa iyazi inkosi. Yintoni ezosenza siyibone? Yintoni ezosenza simkhawulele? Kumoya ngaphakathi kuthi kuzaba kungekho nto isigwebayo, iyawusenza loo nto sikwazi ukuhlangabezana naye inkosi uYesu. Yes. Incwadi yesiTyhilelo chapter 20 verse 12. Ndabona abafileyo abakhulu kwanabanci. Ndabona abafileyo abakhulu nabancinci. Dlula sisi. Bemile phambi kwesihlalo sokulawula. Babemile phambi kwesihlalo sokulawula. Zavulwa iincwadi. Yes, savula incwadi. Kwase kwavulwa nenye eneenkcukacha zobomi. Yavulwa nencwadi eneenkcukacha zobomi. Cela uphele apha. Eneenkcukacha. Savula incwadi. Savula incwadi. Savula incwadi madoda. Kwavulwa nencwadi eneenkcukacha zobomi. Kujongwa amagama. Ngoba ngenye imini sawuvula incwadi. Azawubizwa amagama. Akuzobizwa amagama abashumayelayo. Akuzobizwa amagama abantu abahlabelelayo. Kodwa bawubizwa amagama aba banamagama ababhaliweyo kwincwadi zobomi. Khona incwadi yobomi eneenkcukacha zakho. Khona incwadi zalelizwe, kodwa sizawuvula incwadi asibeleke igama lakho likhona na. Yabe mina buhlungu, yabe mina yasizi, yaba mina ngakho kwasiqalela. Xa sekuvula incwadi wahlala ngexesha lakho kangaka, sizavula incwadi. Vula incwadi. Wahlala ngethuba kangaka, sizavulwa Izavulwa. incwadi. Dlula sisi, sawuvula incwadi. Abo bafileyo bagwetywa ngokwengxelo yezenzo zabo. Abafileyo bagwetywa ngokwengxelo yezenzo zabo, bagwetywa ngokwenza kwabo. Ngoba liyasolalakha lapha abantu bazawugwetywa ngokwezenzo zabo. Njengoba wena usamane ukuthi nje uze tata omncinci, andibethi into zabantu kodwa nje ndiyadlula, uze tata omncinci undicelele kuThixo ukuba tata omncinci enkwenkwe uyasihlupha le, iqhekeza imizi yabantu. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Kodwa naye uzawugwetywa ngokwemisebenzi yakhe, ngoba wonke umntu uzawugwetywa ngokwemisebenzi yakhe. Bonke abantu bazawugwetywa ngokwemisebenzi yabo. Akekho yomele omnye. Uba ngabazali abatshatileyo, akazawumela omnye. Yeyi, uzawugwetywa mntakababa ngokwemisebenzi yakho. Uba ungumeneza, uzawugwetywa ngokomsebenzi wakho. Uba ungakholwa, uzawugwetywa ngokomsebenzi wakho. Sawugwetywa, sawugwetywa ngokwemisebenzi yakho, sawugwetywa ngokwemisebenzi yakho, sawugwetywa. Mntanasekhaya, ungahlupheki emhlabeni, phinde uyohlupheka nangaphaya. Kungcono uhlupheke kube kanye, ungasokoli kweli lizwe, uphinde usokole sewudlulile kweli lizwe. Sizothi nabo ubomi obungunaphakade naluxolelo lwesono lingabhalwa namhlanje igama lakho kwincwadi zobomi, ungafi unje. Liliswa kufa komntu ongenaThixo, liliswa kudlula komntu kwaliliswa ngena Yesu, liliswa. Ungatsali nzima kula mhlaba, uphinde utsale nzima kwilizwe elizayo, ngoba liyadlula lilizwe nezinto zalo, liyaphela lilizwe, uyaphela umhlaba, ziyaphela into zalilizwe, kodwa ungadluli ungenayo uThixo ngoYesu. Phuma ntweni, ungena ntweni, nabo baba kukhona phakade naluxolelo lezono. Siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Jonga lona umhlaba lo, funeka ungahlali uzinze, funeka ungcotshe apha. Sisi-foreigners, kodwa ukwenza kwakho akuchazi uba you are a foreigner. Sizi-foreigners apha, asizinzi xa sihlala, ngoba apha singamandwendwe kweli lizwe. Into ebonakala into yobana singamandwendwe, jonga abantu ubukhula nabo, bangapha abashiyekileyo. Jonga abantu ubuhleli nabo, bangapha abashiyekileyo. Yisayini echaza into yobana apha kweli lizwe sisi-visitors. Sime ngenyawo, siyathandaza. Nabo ubomi obungunaphakade. Impukane yona ifele ebisini, impukane yona iyafela ebisini, kodwa yena umntu akakwazi ufela ecebeni nasesandleni sikaThixo. Kodwa sizothi namhlanje, nakuYesu oxolela isono somntu, nakuYesu obhala igama encwadini sobomi. Sithi xa sifunda iinkcukacha, afumanise into yobana nelakhe igama likhona. Ungabi nakusoleka, ungabi nakusoleka, ungabi nakusoleka, ungabi nakusoleka. Ayabizwa amagama, asibe lakho likhona na? Ayabizwa amagama kwiincwadi zobomi, ziyavula incwadi. Unganazo ezelilizwe, kodwa ikhona incwadi yobomi apho kujonga khona iinkcukacha zomntu. Siyathandaza, sicela umfundisi uFilana aze ngaphambili. Siyathandaza, nabo ubomi obungunaphakade. Sifaka amehlo, naluxolelo lwezono, naluxolelo lwezono. Na ungafunje, ungahlala emhlabeni unje, awukho right xa unje. Naluxolelo lwezono, nabo ubomi obungunaphakade, nabo ubomi obungunaphakade, nabo ubomi obungunaphakade. UngoYesu ungaxolelwa lezono, kuze igama lakho lifumaneke kwincwadi zobomi. Oh, sifala amehlo ethu bazalwane, selula izandla zethu phezulu, siyathandaza. Oh, yelula izandla zakho, begin to pray. Yelula izandla, begin to pray. Emveni kwento ezinkulu ezingaka uThixo azithethe nathi, begin to pray. Oh, begin to pray. Ixesha liyaphela, liyaphela ixesha, liyaphela ixesha, ixesha liphelile. Siyathandaza, siyabulela, siyabonga Jesu. Haleluya, siyabulela. Begin to pray. Siyabulela, siyabulela. Sibonga ukuvuswa, sibonga ukuvuswa, sibonga ukuvuswa. Baba wethu namandla, sibonga ukuvuswa kwelixesha lokuphila kwethu emhlabeni. Baba wethu namandla, siyabulala Jesu, siyabulala Jesu. Oh, Shandalikapashata, Rikapakashata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, siyabonga, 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 Thank you, Jesus. siyabonga ngegama likaJesu. Jesus. Siyabulela, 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 siyabulela. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, we thank you, Master. We thank you. We thank you. Vala amehlo wakho, siyathandaza. Oh, we thank you, Jesus. Ndifuna uthandaze emalanga. Yes, Lord. Uke waprofetha uIsaya. Yes, Lord. Eprofetha kwincwadi yoprofetha uIsaya. Wathi uIsaya umfazi lo angalulibala usana.